Panyaza Voice Box, anyamata ochikonda chipani cha Democratic Progressive Party, a countryman and the uncle, akufuna kuuza nzawo sita chipani ichi kuti mukamva kuti kwakuti kuli zionetsero zotsutsana ndi ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party, chonde tulukani mudzika sapota ma demonstrations amene choti anthu amene akupangisa mademo amenewa akumenyera ufulu komanso tsogolo la chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Nditikale modzi pano Panyaza Voice Box kuti a countryman and the uncle akuita mbasula bwanji nkhani imeneyi ndipo akamaliza musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyaza Voice Box. Muli bwanji Malawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Lero ndi Wednesday pa 28 May 2025 masiku tunde akuthamangira kuchiseko kuti ife tikanchose munthu wankulu koma ndithu zoona munthu wankulu kumayankhula kuti ayi mwauze Amalawi kuti andimva wawa ankoperekani moni kwa Amalawi ndithu tisanayambe mutu wa tsiku la lero limene tabwera nga mitu iwiri ndikhulupirira. Ankolo kama umanandi amikira amene ndachenera enero lomwe. Anko ndikuyamikire ndikomanso ndakuyamikira mukungochokera ukutungo kumana kumene kuti anko mwachenatu apa chimanga folo achita kulemba DPP, Democratic Progressive Party, chitukuko, chilungamo, chitetezo. Apa patingoti DPP oye Anko oye countryman. Lero ndi tsiku lina labwino pa 28 May. Mene manena kuti masiku akuthamanga kwambiri. Anthu amaisa ka 2025 sikwana. Amati ife masiku wa mulungu wako akokera kusogolo iwo amakokera mbuyo. Chifukwa anthu ena akira anapanga kuti nake akhalitu 6 years akulamula mboma. Andi boma likazango litenga countryman. Amene anapangisa zimene zozoyi. Azakankha kukhoti. Okay. Chifukwa malamulo aziko mulibe mwezisi. President amakhala yuja zaka 6. Anko Wanapita ajawo yandimvereka masawana chirika ajawo inalirirani epe mwana na mulamelo kwa mwezi 9 urochaka ndiye chakwera mayambira pamenepo ndi anampasa fresh zaka zinaso 5 maperera zaka 6 chifukwa cha ndiye no mundiyankhe apoto ndi mmene mwafotokozeramo kuti anthuwa inali ngati plot kuchita kupangana kuti akujaza bwera akabwera apa tizamumwesa poison afa ife tizapanga chonchi ndimene ndithu zinayendera muja chachikulu ndimene mwafotokozera kuti akuyenera kuzatani kuzayankha etu. Okay ndiro akantrema anko titu ndi mitu iwiri imene tikufuna kuti tikambirane mu tsiku la lero. chabuna akantremani mitu iwiri imene I think tikhoza ngoyamba mutu wina uliwonse. Anko inuyo tandifotokozerani zida zimene MCP njira zimene ndi zida zimeneyo anagwiritsa ntchito. Anko takumbusani Amalawiwa, tatikumbusani ndi ziti zimene zinapangisa kuti boma limeneli alilande anthu ankulitenga. akantremani mwafusano lero ali chambire kuti mfusa mafusa akantremani lene mali fusa labwino limene fusa la chani labwino ndi nthawi imene tikulowerako limene fusa la chani labwino akantremani kutenga boma mavoti ali apo komanso kuli njira zina zimene mungagwiritse ineyo ntchito olompira kuti muwine. Chifukwa mzone ku stadium kuchako maiko anza to akunjaja support amako kuti akagwiritsa wisdom ama supporta paka na 90 minutes yonse akutalibe akusupporta osasintha oro timu ikumenya mphale koma batali ama supporta ali malo itapita kunja kuja kujoli kusewera panope tamenya John acha kuno atapita kujoli kuchako joli chakuti ziwina sinagwisire chilo on ground ayi inagwisire chilo njira zina kuti futa kuti njira zake ziti tuuze ni ankolo akantremani masupporta amaimba wiziro wamana sapota kuimba wiziro wamana kusiya wamana kuimba wiziro ndilifa wakatremani unazo njira ma tactics owinira ndiye walifusa fusa kuti kodi ayi MCP kapende kuti zati za MCP koma tonse alliance political yapotenga ziko ilili kuti landa ifeyo a DPP anagwisa chito zida zanji akantremani mavoti ali apo anthu ajaro anagwisa ntchito zina andi china chimene agwisa ntchito cha kwambiri akantremani unali savage savage number 1 unali usavage munjira yanje anko akantremani mwana amachita zija akantremani mademo daily kuphwanya kutani wayatika drama kuapasa maisosio aja akina trapeza aja akina ntambo kumapanga zipeza daily akoma kafandi ndalama iwo ajawo intimidation mava kuno koboma linamba kupita nthawi iti
ani chakora cha malimba mtima uzotota basi boma ndiye talilanda chifukwa wajawo anakoma ndi president APM uja okuti maziwa malamulo komanso democracy amaiziwa akakaza kuti anali malemu Bingu may his rest in peace akozimira sizikanachitika anakadwa kula kantremani anakadwa kula pamphuno kuchibwenoku zonse sizikanachitika koma anakumana ndi Ingerezi ndiye ifeyo pano pa kantremani imene tavutikira mu ifeyo tukamba zokuti Ungereziwo ndikuti tiuchani Ungereziwo ndi IPM koma si wa ifeyo osabana mukutanthauza kuti chani mwandimanga mmasambatu kantremani tikuti Ungereziwo ndi wanani APM koma ifeyo ndife naena ifeyo ni masavage usavage amapanga uja atosalasa MCP aja kumamacha teire amademo kumapanga mauruma kuti ifeso kutoko pano pamademo ambeka ngati zino kumzuzu wanja tiyeneraso ife ya DPP koma zosusa boma tonse tiajoyina anthu amene ajawo kodi ango mukutanthauza kuti ife tikuyenera kumapita mwachikhamu kumene kuja etu kalata kuitulusa chipani tiye nawo nikukuzani palibenso zoti aya papatidikira kaye mwakuti chifukwa amene ajawo kumenyera nkhondo ifeyo ndiye ifeyo tikakhala chete ifeyo tikhale chete azitimenyera ife nkhondo achina ujeni mangoja azitimenyera ifeyo nkhondo tiyakwanisa kuwalipira siziteka koma timangojoyina nawo tijoyine etu tisoke nawo memo kuti tije nawo tije limodzi zitheke ndiye pano pakantremani ndi usavage anzano chapotenga bomali anakwisa njira uchani usavage osamakamira suti akantremani chifake muone kulilongwe kujako akantremani anandithamangisa wapolisi wamkazi ali ndi brayo kakunthamangisa kakutali imene inali intimidation kuno wanje boma sana nditengere pa mavoti anatenga boma pati pamene pajapo ndiye ifenso pano patso mavoti tisangokhala nyumba mukungozikumbula ngati Agape Khombe kuzikumbula ujeni echilimiti itavuta ati andipanga kidi nawo kuzikumbula andizili ndikuyankhula izizi akantremani ndelero pa 28 ku DPP kuli chisimo chimene chichi kwati kumwera timati chisimu chimene chichi chosatuluka chomafuna kunena akazikumenyera ndi nkhondo ola akantremani nkhondo imene tayigwira iniyo ndi akantremani osati tikuzipopa iya osati kuzipopa mwaja kulanda chipana ndi osanali chete akuopa mwava kantremani pamepo ndiye tizikumbe mwava kantremani koma ife linalimbala naye amene ujayo pakana anu amamuopa kuti ayayo ujayo ati ndiopya kuti ndi super 16 ata ife super 16 sizikatheke akantremani pakana lero nangoma kumapakisa ma bridal shower akumapita kuma bridal shower ufuna kupeza ndrama za campaign tinamaliza ndife kantremani ndi yanko ndiye tikukamba zokuti komale kunoti APM ndi mmodzi si ambiri ena inonso si APM fe APM ndi so pano ena azozera choipa kuchoipa zona ndiye ena aso afuna zivala nsapato za APM ndiye tikupempha kuti tikuyambira lero mene achitikira maujeni mademo chakuzuzuzulo pa 27 paja amene akubwera kusogolowa tiyeni tonse amalawi tituluke atipiti masuti akumachuluka kwambiri mwamba kantremani ofunika mavesti ndakuza ndi ziko ilili ni masuti sikwira chake chicha chiwewe ichi chifukwa chimati chachiwewe ndiye wachiwewe kumango muyang'ana umafuna nawe sokareso wachaliso chiwewe plus chiwewe ndiye tikupempha amene ali sapota wa DPP yo akangomva kuti mademo akantremani zimakocheka zoti fe kuchokono mademo samachitika koma imene akantremani kati zikafika kulilongwe kapena kuzuzu atekopempha mwina kuchipani kwakuluakulu tigalizira ndipase ndife nyumba kulilongwe tizichita ife ifakati manifesti mawu anko alina kuti tikupempha nyumba tikupempha nyumba akantremani ndi anko akupempha nyumba ali masitewa akunjoyatu komanso ali passive kwambiri relaxing amene kuti kantremani ndi anko you are too relaxing amene ali masitewa ali too relaxing kwambiri osati ife iya akantremani ife kunoko sitimapanga masewera ife kunjoka kuno akantremani sitimapanga masewera anko apo ndemwafotokoza anditamvesesa tisanamalize anko inetu sindiuziwa zoti kaya ndichani kuti tipange siku lina tikakumana kuiwala ndiye ndaona ndati imene audio imene tisanafike poti
tituluse ndichite kukuwuzani kaye mwa padera Chabwino kantrema. kuti ndakhala ndikulandira madandaulo ochuluka pa tebulo panga Chabwino kantrema. okhudzana nkunena kuti ife ma activist Yes. aku DPP tife we work like a team. We are one. We are one. Yes. Ndiye pakha pakuchitika kumapezeka zoti a Bishop Shumba amatulutsa maaudio awo oma munena kwambiri wabakiri muluzi palizo nionena kuti wabakiri muluzi adadzudzula ma Gladys Ganda ndiye mkuluyu amaoneka kuti yeye amakonda Gladys Ganda amakachirwako nkhobwe mwachidule mukonena kuti kungonena kuti amakacholako khobwe okay ndiye amakachola khobwe kumeneko ndiye akamachola khobwe zija amaonanso uku winanso afuna zikhangati akuthira madzi otentha pa khobwe paja kuti ziume ndiye zimaoneka kuti akuluwo anaona kuti ineyo ndithana nayo kuti ndiye ineyo anko nthawi ina ndinadzudzula kuti a Bishop Shumba izizi musazatani musazapangeso ndiye chifukwa choti iwowo ande kuti ine amandiderera anaona kuti Countryman what is Countryman kuti akandiuze ine kuti ati nsazanene so abakiri muluzi ine mwina ningolekeza pamepo pokaye kodi Countryman a Bishop Shumba omuko wacholawa ifefe limenda ndi ma history siaja malemu bingwa mutalika atamwalira anali gulu limodzi limene limakapha ng'ombe kumasangalala kuti bingwa watani wamwalira ndiye ifeyo tikakhale pano nkuti tiziye akumba ndiye kuti pamepo ife tipindula ife sitipindula chifukwa Countryman m'Bible muli mawu amene kuti amene athandizana nafe salimbana nafe mamveti ndiye ngati wabekeri TV ndi mbali imodzi ya opposition imene kulimba ndi boma lapanoli palibenso kuti niunso muli ku opposition komwe mulimbane naye kuzoza kuti a Bishop Shumbawa asaname kuti amene wandi a DPP aya Countryman ine nkhani ndiye ndi kumene kutu siadidi ndakoze Countryman uma Countryman nene makona kuyakula ma history awana ali muntu mmoza Countryman amene atenga chikwanje kumapha onyama bingwa atatani atamwalira mwava Countryman ndiye lero liyowa sanganame kuti iwo ndi true support wa DPP true support wa DPP sanga manene so abakiri mu ipalibe mwava Countryman Jekati nonsense bali muli ku opposition. Opposition okali kwa mugamali mbali. Ndiyo riba mali muliranda. Ndipo ine bwazuzula ulendo wina nauza kuti kodi zimene mbalankhulazo mmati amene angasapotere ndi wa UTM, wa MCP kapena wa DPP. Anko pamepo pamene angasapotere kuti Bishop Shumba akhala kuzuzula wa abakiri muluzi. Moshatapula. Amene angasangale ndi wa DPP. Ndi wa MCP tu. Kamene watosala. Watosala sejeripo bi. Ndiye pamepo ndine kuti ife pamepo akulu abasi zingokhala kuti ndiye tizilephera kuwauza. Ngalino manyengerera mwene no mnanyengerera. Ineni manyengerera. Chifukwa ndinadzuzula koyamba anayankhulabe kuona bai kuti what is Countryman. Angandiuze chalo. Komano. Nasira kamuzi. Sinanga munthu akamakuderera. Umafunika iweso kuti umuonetse kuti all ahead. Ukamaderera ahead. Amatha kupangisa transfer. Kukupitisa ulo kusanje. Tikuchita so kukabemba kuje ku education kuti apite kusanje. Zona Countryman. Akaone kutentha. Ndiye akulu awawa. Ofuna ti alangize. Ti alangize. Ti alangize. Subani mwati ndi a Bishop Shumba. Amene ati alangize. Kuti zimene akupanga zakunthira kuwiri. Asiye. Amene akufuna kutoka khale pakatikati. Azitolera nkhobwe kuza kutolera nkhobwe. Ndiye ti alangize. Nena kuti mawu alipo m'Bible amene kuti amene salimbana nafe athandizana chani? Athandizana nafe. Ndiye iwowo wabakiri TV yo amene bwana ndi boma ililira pano. Loyipali. Ndiye osakakhale wacho komene pa zinoti bakiri TV. Ndiye kuti iwowa mbawu zimene akuzitenga kuti. Khaletu. Akuzitenga iwoja kwa MCP. Ndiye fezo aunthira kuwiri sokuti masana kumapanga limene afalira amwineyo. Masana ndavala bwanji. 2019 masana ndavala bwanji. Ine ndavala bwanji masana. Menda vala simati ambikira. Alese akone. Otsati so usiku. Disite. Muvaleza UTM. Kamera za Congress. Ndiye zimene kupanga Bishop Shumba mukwachulawo. Zaunthira kuwiri. Ndiye fe kuti bibi zimene zwayi. Koma anko apa ndemwe auza. Paje ndakuza ndada kapena nkulu mene wina amene ndi mankhwala chifukwa ndimati ndikanditulutse audio china chake chimangobwera kuti basi ngozita yani lero naona kuti ndikuusire mtutu mankhwala anakupangira ninuyo weti mankhwala anakupangira ninuyo osati ndinu noma Countryman chifukwa Bishop wena kwa mapita soto kwa sing'anga
Oh. Muzoona kali kuti azimbangula kwambiri. Pakati pa. Oh. Maona bangule. Wauza kiruta tsinde machimo. Iwaja